Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou pou konmans avek bann gran tit. Lapolis i aret en zonm ek en madanm swivan en lensidan St Louis yer swar kot en zonm in mor apre ki ti ganny pike avek en kouto. Prezidan Ramkalawan ek anvoye spesyal Ameriken pour sanzman klima i diskit posibilite ranforsi korperasyon dan domenn ki deza egziste ant le de pei e osi eksplor nouvo domenn korperasyon. Lakantite permi travay pour etranze ki'n aprouve an 2021 in desot nivo ki ti ete avan pandemi COVID-19. 24 lakour dan distrik Anse Boileau i ganny en serten kantite blan d'Espagne pour ed zot adres problenm inondasyon ler i annan gro lapli. Nou pas lo bann detay. Hubert Mote, en zonm 25 an, in perdi son lavi apre ki'n ganny pike dan zanmirant ladministrasyon distrik St Louis yer swar. Lapolis in dir dan en kominike ki rezilta letopsi i demontre ki in mor par en koud kouto ki in gannyen dan son lestoman. Lapolis in aret en zonm 32 an avek en fanm 27 an konman sispe an koneksyon avek sa lensidan. Mote ti ganny deklare mor ver 9h30 diswar apre ki ti ganny anmennen kot casualty lopital Sesel. Lapolis i dir ki sa de sispe i ekspekte pas ankour Lendi apredmen e ki antretan i pe kontinyen avek son lanket. Dapre lenformasyon, sa lensidan ti konmans avek en bagar ant en zonm avek en fanm dan zanmirant Pye Mang kot Laplenn. En pti pe pli tar, en lot zonm ki annan lyen avek sa fanm ti vin zwenn dan sa bagar e dapre temwen, se li ki'n pik sa viktim. Enn sa temwen i manman Hubert, Vivienne Sanguillon, in vwar kwa ki ti arive. 8h45, dan 8h koumsa, ti pe fer bagar anba Pye Mang laba. Konmsi sa bagar la, i ti depi Vandredi pase sa, avek mon lot garson, Dean Mote. Prezan li ler in war Hubert, sa fanm la, in dir ek Hubert koumsa i pa ankor fini avek Dean. Konmsi mon lot garson. E sa Hubert i dir ek li koumsa, i dir, be sa in fini a, nou pa pe relev sa bann topik ankor. Be sa Hubert in sorti laba anba Pye Mang, in vin la, sa madanm in sivre li. In sivre li la, kot Pye Mang la, in konmans ensilte Hubert. Be sa Hubert in dir li aret zoure, in kontinyen zoure. Be sa lanmenm ler i dir ek Hubert koumsa pour dir pa ankor fini, i annan lot dimoun ankor pe vini, lanmenm ler sa msye in vini. Bagar in konmans laba, kot en vye loto laba, in lager ek mon piti, mon piti osi in debat, in sa, apre la in tir sa kouto. Ler in tir kouto, mon kriy ek mon piti, mon dir li, sa zonm i annan zouti ek li. Me selman mon piti in kontinyen. Zot in lager, apre sa mon piti in taye. Ler in taye, mon piti in tonbe. Lanmenm la, ater la, koumsa la, mon piti in tonbe, lanmenm ler mon war kot in pike. Ler i pike, in redi sa kouto, apre i pe ale pour li repik ankor, e garson in tap li. Konmsa garson in tap li en kalot, prezan li in taye. Lanmenm ler mon piti in leve, in vin la, dan transpor la, en transpor in ale, in anmenn li. E ler mon ganny mesaz, mon piti in fini. E ver 7h laswar, bann zanmi Hubert Mote ti zwenn St Louis kot zot dir anba Pye Mang avek labouzi ek fler pour mazin Hubert. Nou a rapel, parey nou fek dir, ki i ti perdi son lavi yer swar swivan en bagar St Louis. Lapolis pe detenir en zonm 41 an sorti St Louis konman sispe dan en ka vol an servan vyolans ki ti arive avantyer swar, Zedi le 10 Fevriye, kot en letablisman touristik Mare Anglaise dan distrik Beau Vallon. En koup Franse ti ganny atake dan zot apartman e serten keksoz in ganny vole. Lapolis i dir dan en kominike ki i ekspekte anmenn sa sispe ankour Lendi apredmen e ki antretan i pe kontinyen avek son lanket dan sa ka. Prezidan Wavel Ramkalawan in fer kozri avek anvoye spesyal Ameriken pour sanzman klima, John Kerry, sa kote some One Ocean oubyen en sel losean ki'n fer Brest, en lavil dan nordwes Lafrans. En kominike sorti biro Prezidan i dir ki Msye Kerry in felisit Sesel e eksprim gran lapresyasyon pour zefor ki i pe fer pour fer tande lavwa bann pti leta zil ki pe devlope e pour diriz bann linisyativ kler o size sanzman klima lo plizyer platform enternasyonal. Sa kominike i dir ki Msye Kerry in rekonnet sa gran kontribisyon ki Sesel pe fer, malgre ki en pti pei avek resours limite. Prezidan Ramkalawan in eksprim lapresyasyon pep Seselwa pour gouvernman Ameriken pour sipor ki in kontinyen donn Sesel pandan plizyer lannen. Pandan sa rankont, zot in osi diskit posibilite ranforsi bann lesanz korperasyon dan bann domenn kle ki deza egziste ant Sesel e Lanmerik e eksplor nouvo domenn kot zot a kapab kolabore. Zot ti osi abord size sekirite maritim e lenportans pour protez bann resours natirel. Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radegonde, e Minis Dezinyen ki responsab pour Lapes, Jean-François Ferrari, ti pe akonpanny Prezidan Ramkalawan kot sa some 3 zour ki ti terminen yer. Some One Ocean ti'n organize par Prezidan Franse Emmanuel Macron e ti anmenn ansanm plizyer sef deta e dirizan bann lorganizasyon enternasyonal avek bi mobiliz kominote enternasyonal pour pran aksyon tanzib pour protez losean e fer ki i reste soutenab. Lakantite permi travay pour etranze vin travay isi ki'n ganny aprouve pour 2021 in desot nivo ki ti ete an 2019 avan pandemi COVID-19 ti komanse. Departman Lanplwa i dir ki demann pour GOP i ankor o dan sekter parey konstriksyon e tourizm. Sa i dir in akoz lekonomi nasyonal in rekipere avek reouvertir lafrontyer plizyer pei e i annan plis konfyans dan latmosfer biznes isi. Lannen pase antye, ti annan 15,381 demann pour bann etranze vin travay Sesel. Ladan, gouvernman ti aprouv 12,954 demann pour GOP. Sa i bokou plis ki an 2019, en lannen normal, avan ki pandemi COVID ti ravaz lekonomi tou pei atraver lemonn, ler 10,823 demann ti ganny aprouve. Direkter Zeneral pour Zesyon Travayer Etranze dan Departman Lanplwa, Benilda Cupidon, i dir sa in arive akoz lekonomi pei in konmans stabilize dan sitiasyon COVID. Ler nou pe konsider, par egzanp, devlopman dan pei, nou'n vwar pour dir ki ver milye 2021, in annan la, ou pou dir, en pti pe plis bann border ki'n ouver e ki'n permet bann proze konstriksyon kapab repran dan pei. So, se pour sa rezon ki ou pou war ki bann demann in vini sorti dan sa sekter pour annan nouvo travayer ki antre dan pei, sorti dan bann pei parey Lenn, Bangladesh, e ou'n annan osi bann permi ki'n ganny renouvle. E osi, an se ki konsern tourizm, la osi nou'n vwar pour dir avek amelyorasyon sitiasyon COVID, bann pei ki'n ouver, la, lendistri tourizm in reganny en nouvo souf kot nou annan bokou plis touris pe rantre, e alors la osi, pour asiste avek servis, in annan sa bann demann ki'n vini pour actually ganny nouvo travayer ousinon pour renouvle zot permi. So, sa i bann devlopman ki nou'n trouve lo nivo nasyonal ki reflekte atraver bann demann ki'n antre. Eski ti zistifyab dan sa kantite GOP, lefet ki en kantite dimoun pandan letan pandemi COVID-19 pa ti pe travay? Si nou pou get devlopman an term marse lanplwa lannen pase, nou ti vwar pour dir ki komansman lannen, nou ti annan nou bokou plis job seekers e gradyelman pandan lannen, lamazorite sa bann dimoun in kapab nobouk ganny en lanplwa. Ki fer ki ver lafen lannen, nou ti annan nou apepre zis 345 active job seekers ki nou ti pe travay avek. E si ou pou konpar sa avek demann pour travayer, kot ou ti annan ou 15,000 laplikasyon pe antre, i fini montre ou pour dir ou annan en debalans ki alors biznes i bezwen osi, li osi kontinyen marse, alors sa konponan travayer etranze i ganny konsidere pour ki nou kapab konplemant sa mankman ki annan lo marse lanplwa. Pour 2021, gouvernman atraver Departman Lanplwa ek Imigrasyon ti rezet 2,427 demann pour GOP. Sa demann pour en pos i an prensip fer par en lorganizasyon kot i bezwen avan tou pibliy sa pos dan zournal e met li a laporte Seselwa premye. Si nou pe vwar pour dir ki nou annan dimoun ki'n anrezistre lo nou lalis, ki pe rod lanplwa dan sa bann domenn, e i annan sa kalifikasyon e kriter ki kapab ganny konsidere pour sa pos, la i bann rezon akoz nou pou rezet sa laplikasyon e nou pou ankouraz sa biznes pour li re-ale al vwar ki annan lo marse lanplwa, i kapab konsilte bann lazans ki anrezistre job seekers, i kapab deside pour li re-advertise sa pos. E nou osi, nou kapab decline en post si nou vwar pour dir ki be i annan potansyel dimoun dan entern dan sa lorganizasyon ki ti kapab ganny konsidere, e i annan en plan lokalizasyon osi, petet annan ler ki nou ti pe swiv, ki i annan dimoun ki'n ariv pre sa moman pour li kapab antre dan sa post. So, sa i bann keksoz ki nou konsidere. Osi ki nou gete parler, se si i annan osi okenn konplent ki'n antre ki i montre pour dir ki be la, nou bezwen al en pe pli in depth pour get sa post, pour gete eski i annan en merit la pour sa post, ouswa si petet an term lorganizasyon sa biznes, i pa ti kapab fer sa duties dan en lot laranzman. So, sa i bann rezon osi ki nou met devan sa biznes e nou dir ki alor, nou pa pe rekomann sa post pour ganny okipe par en travayer etranze. Isi Sesel, lamazorite demann pour GOP i sorti dan sekter konstriksyon, swivi par tourizm, komers, fabrikasyon ek agrikiltir. 24 lakaz dan plato Anse La Mouche, kote Baie Lazare, in benefisye avek en donasyon Blanc d'Espagne yer. Sa i bann lakaz ki ganny afekte avek inondasyon ler i annan gro lapli, parey ti leka resaman. Sa Blanc d'Espagne i sorti dan proze lapas Anse La Mouche ki ankor pe fouye. Se Lasosyasyon Peser Anse Boileau, an partenarya avek manm Lasanble Nasyonal Anse Boileau e Baie Lazare, ki'n pran sa linisyativ pour fer sa donasyon pour sa bann lakour. Ti annan bokou mouvman Anse La Mouche yer bomaten dan landrwa kot stok Blanc d'Espagne oubyen Coral Fill pe ganny garde. Sa Blanc d'Espagne i sorti dan proze kreasyon en lapas, prensipalman pour bann peser, en proze ki'n demare en pe plis ki en mwan pase. I en partenarya ant Lasosyasyon Peser Anse Boileau ek Lotorite Lapes Sesel, SFA. Anviron midi, bann premye pick-up ek kanmiyon ki ti'n volonter pour anmenn Blanc d'Espagne kot bann lakour dan plato Anse La Mouche ti konmans ganny sarze e bann premye kours ti demare. Lakour Msye Denison Cedras, ki'n reste dan sa landrwa pour 36 an, ti parmi bann premye pour resevwar sa kours Blanc d'Espagne. Konmsi ler mon get sa lapli la, dernyen moman yer ti pe tonbe, delo i reste la, prezan mon ti anvi ganny en pe Blanc d'Espagne, konmsi mon zis met en pe dan lale kot transpor i antre. Be konm de boner mon war sa in arive. Avan sa ti annan bokou delo la. Prezan mon'n konble. Be la prezan nou pa ganny telman, zis la dan larantre ki nou ganny for. Mwan, MNA Baie Lazare, Msye Adelaide, MNA Anse Boileau, Msye Arissol, apre ek Marie Zen, mon asistan. Nou'n ale, nou'n get zot sitiasyon, nou'n assess zot. Prezan nou'n tap laport SFA, which is SFA in parey labitid, in touzour dan nou kote, in donn nou 300 tonn later pour konmans avek. Nou annan bann dimoun, bann driver pick-up ki dan nou kote pe ed nou, bann excavation unit ki'n vini, bann kontrakter ki pare pour ed nou. E nou pe delivre sa travay laba kot sa bann lakaz pour soulaz zot ek sa 300 tonn later. Me parey nou konnen pour dir sa 300 tonn later la, i pa nanryen sa. I zis en konmansman. Me at least letan dimoun pou war en pe later pe ariv devan zot laport pour lemoman la, i en pa ki zot ti napa ditou, nou'n donn zot en pe, zot, konmsi sort of zot soulaze, pour demen letan nou ganny plis tonnaz ek SFA, akoz nou'n tap zot laport ankor, nou a gete ki mannyer i ava ale. Tou le Sanmdi, tou le wikenn, nou a sey delivre pour nanryen. Akoz, si ou pe byen gete, si demen bomaten gouvernman pou al engage ek en kontrakter pour li fer sa travay, i pou kout milyon, be nou, nou pe fer li pour nanryen. E nou pe donn 10 tonn pour lemoman sak lakaz ki'n ganny afekte. Depi wikenn pase, Lasosyasyon Peser Anse Boileau ti'n konmans fer donasyon Blanc d'Espagne ki'n benefisye plizyer endividi, lenstitisyon e biznes. Nou, nou ti annan nou 1000 met kib later. Wi, 1000 met kib later, nou'n dedye en pe later, nou'n donn bann zabitan Anse Boileau, bann zabitan Anse La Mouche, e menm bann zabitan Baie Lazare, zot in gannyen. Menm sa flooding ki'n arive la, i annan zabitan parey ki bann DA, parey mon pe donn en legzanp, DA in call, nou'n, dan lezot distrik, nou'n ede, nou'n donn en pe later. Wi, me nou, nou tonnaz in fini, e la nou pe rely lo nouvo kota ki reste pour nou kapab materyalize. E an plis, nou'n fer en gro proze kot lekol Anse Boileau. Nou'n anmenn later, nou, laba kot lekol Anse Boileau konman en donasyon, si donasyon pour, ansanm ek SFA, nou'n tal sa later tou pour zot, konmsi nou fer en zoli travay ki pou anpes delo mont ek marmay a lavenir. Kote sa, primer, segonder? Segonder. Par kont, i annan en serten poursantaz sa blan d'Espagne ki sa lasosyasyon in osi vann pour anmas serten reveni pour zot fon e osi pour kouver serten depans ki'n vin avek fasilitasyon donasyon, lavant ek transportasyon sa materyo. Ki peser osi i benefisye atraver son lasosyasyon, ki demen si nou bezwen en pyes masin, en isi, en laba, nou konnen nou annan en pti larzan ki nou'n gannyen. Tou keksoz i accountable letan nou fer sa zafer. Nou annan nou resi, nou annan nou trezorye, tou zafer i drwat, ki demen si okenn dimoun ki anvi vin fer en lanket, i vin direk kot nou trezorye, i get dan liv, i a war ki kantite nou'n resevwar. SFA in touzour la ek son bann zofisye, e menm parey ou war la, i annan en zofisye ki la, ki an sekirite SFA, ki vini, ki mark tou kours, i fer drayver sinyen. Savedir, nenport ki drayver pa kapab ale ek en tonaz later. Ou war, si li in ganny son later, in al delivre en lot landrwa, be nou, nou la lo site, nou pa pou war. Msye Valmont i dir ki kreasyon sa lapas i pros pour konplete. Excavator pe tir sa bann din disab ki i ti pe mars lo la. Savedir, i pe retourn ater, e nou channel in fini fouye. Petet by, ankor dan 8 zour, nou fini ganny nou channel, nou pe pas ladan, nou'n benefisye ek SFA, vreman byen pour sa proze ki zot in fer. Nou vreman apresye. Lantreprenarya avek Lendistri, Devika Vidot, in ofisyelman lans Sport Tourism pour Sesel konman en fason lenvestisman. In fer sa kot Expo Dubai yer. Dan son ladres kot sa levennman, in dir ki ziska prezan lendistri sport Sesel, konpare avek son lendistri tourizm, i en domenn kot tou son potansyel pa ankor fini devlope. Touzour pandan sa levennman, Minis Vidot avek son delegasyon ti enterakte avek lenvestiser potansyel dan devlopman levennman sport ki kapab atir lentere enternasyonal. Sa i en konponan lendistri touris kot nou pe promouvwar valer azoute, kot nou anvi devlop sa sekter pour nou ankouraz partisipasyon dan bann levennman sportif e atraver sa atir bann touris, bann viziter pour vin Sesel, pour zot asiste sa bann levennman. E osi pour bann lenvestiser ki anvi antre dan Sesel e devlop bann lenfrastriktir ki annan pour fer pour devlop sa sekter. E bomaten nou'n ganny loportinite pour nou konvers avek bann lenvestiser ki annan sa potansyel pour zot vin devlop bann tel lenfrastriktir Sesel. An plis ki sa, nou'n ganny sans kolabor avek serten bann pei ki annan lentere pour zot vin devlop e kree bann levennman Sesel, bann levennman sportif ki pou atir bokou lentere enternasyonal. E sa i ava met Sesel lo en nivo pli o. E nou pou kapab atir bokou plis viziter pour kapab vin vizit nou pei. Plis zanfan lekol primer Beau Vallon i annan sans pour partisip dan bann laklas lanmizik. Sa i swiv en donasyon kat gitar avek en keyboard boner sa semenn par ansyen komandan lapolis rezyon Nor, James Tirant. I son pti fi, Lilia Fremino, ki ti fer sa prezantasyon lo son par avek direktris lekol, Juliana Agatine, dan prezans chairman konsey lekol, Justin Fremino, e serten zanfan sa lekol. I en plezir pour nou ganny bann tel lenstriman, pa vre zanfan? En? Kot zot osi zot pou kapab devlop zot bann abilite pour zwe sa lenstriman ki la, ok, lekel ki konn zwe keyboard la. Ler zot ganny ekspoze avek bann tel lekipman, sa i ed zot pour devlop bann lezot skill ki zot napa. So, lo non lekol, mon anvi remersye en tel donasyon ki ankor i anmenn sa disiplin lo en lot nivo e ki nou, parey nou vwar dan Beau Vallon, i annan bokou nou bann artis ki pe ganny reprezante dan bann expo deor, dan ladans, e ki osi dan nou lemonn lanmizik, i annan bann gran artis dan distrik Beau Vallon, ki la osi sa i ava en konmansman for e byen pour zot. So, mon remersye sponsor pour en tel zes e lekol i welcome bann tel partnership avek lakominote. Swivan bann sesyon ladans bale avek bann zenn lo La Digue avek danser profesyonnel Britanik, Chevel Daynot, Nou ti enterese konn plis lo sa bann zenn ki'n montre lentere dan ladans bale. Dan group ladans lo sa zil, i annan plis garson ki lo Mahé. Sa 31 garson i aze ant 7 a 16 an. Nou lekip ti zwenn avek serten sa bann zenn pour en pti antretyen. Mon ti konmans dans akoz lontan mon ti konmsi tou dimoun mon ti war konmanse, so mon dir, why not sey a try, konmsi mon sey konmanse, mon gete ki mannyer i ete. Konm par egzanp hip hop, afro, bale. E apre en pe jazz mon ti seye. Apre sega. Wi, kanmenm enn de landrwa. Akoz mon osi tou mon ganny eksperyans, mon al danse en pe partou dan deor, parey Thailand. Mon ganny sans fer enn de leksperyans. Savedir ou kapab dir ou proud pour sa, ou pa kanmi? Non, konmsi i gou e mon proud. Santiman mon oke. Ladans i gou, i enn, si ou pe per ki parey ou pe konmanse dan bale, i pa, that's not the thing. Akoz bokou marmay, mon krwar zot pou pran ladans just for the sake of being cool, ouswa show off. Ladans i en nouvo mannyer pour eksprim ou lekor, i en mannyer pour kapab rakont nouvo zistwar dan en lot mannyer, akoz mon ekrir zistwar, mon sirtou, me mon remarke, each movement is like a word in a composition. So, si zot anvi pran ladans, si zot serye, ladans i anmenn en bon pe benefit. Like, i keep ou healthy, i help self-esteem, i fer ou more confident, akoz avan sa mon pa ti confident. Me la mon kapab just, si en zour mon dir mon antre lo stage danse, mon pou just have fun with it. And along the way, mon kontan akoz mon kapab al dan en workshop avek Mr Chevel, and mon vreman kontan akoz mon ganny such opportunities ki mon pa ti zanmen krwar mon ti kapab vini, and mon hope mon anvi kontinyen ladans akoz mon vreman enterese ladan. Mon ti kontan akoz mon ti kapab reprezant tou fiy lekol ladans La Digue. So mon ti en pe proud osi. Mon deside pour mon join ladans akoz depi ler mon ti pti, mon'n toultan kontan danse. E osi apre letan an grandisan mon war ki La Digue ti napa bokou bann aktivite pour bann zenn sa letan. So alors mon deside pour mon join pour mon kapab detann mon lekor dan Sanmdi ek dan Vandredi. Bann garson, bann paran dan lakour, pa pran lekol ladans zis pour fiy, sirtou akoz letan zot tann bale, zot tann pou per dir ou bale zis pour fiy, bale pa pour fiy, bale pour tou. Anvoy zot garson akoz atraver bale, se ler ou'n konmans annan bale, sa bann labaz, i ed ou teknikman pour improve dan danse. Bale i donn en kantite teknik, petet nou menm, mwan akoz mon swiv lekol ladans toultan, mon la, mon travay ansanm ek zot, mon donn sipor, mon vwar ki bale i anmennen dan lavi zanfan. E se la ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon dir ou mersi bokou pour swiv.